paket atas nama Ferdi. Kira-kira gimana Ferdi gimana? Ferdi mah loba kan nanya bae di warung. Warung mana ceng? Itu warung itu tuh. Oh ceng. Ceng yang bener tuh. Atas nama Ferdi. Oh si Ferdi, gimana dia bawa mangkosim biasa namanya na jam sekieu eueuh. Oh enggak sare kitu mah dipakai apa? Oh mang ke kukula bedakeun. Oh geus nuhunnya. Iya paket naon? Cobalah kau yang bikin ke kita. Guys, yang ada resep Aden tuh. Itu, pokok namanya di kebun. Mesti lah, aing nitip paketnya, aing yang ngisi. Paket apa ini? Gimana ya perasa budak? Dia. Dimang kebetulan ada di dia. Tadi ada paket. Paket bisa. Tanya aku lagi mang. Tadi makula dititipkan paketnya ke si Agis. Terus si Agisnya mana? Di pos. Ayo guys siaran yuk. Mang, maaf mang. Kula tuh bisa ilu. Yang ngisi soalnya. Guys. Gimana ya budak? Jauh si Agis budak telaga weta. Tadi mah ditangkal seri tiis. Nih kebenaran ada cari. Lihat nih gue nitip paket. Oke siap, ntar gue anterin. Emang mau gas Agis, mau gas si Ferdi. Kalau nggak kayak yang gitu. Ada aja lagi paket. Mana mau nerbangin lalu, terbangin dulu lah. Aduh, si Agis mah kos nama ya di lapak manuk. Siaran lah kayaknya. Oke guys. Kena ya paketan lah, paketan. Oh benar, paketnya dititipin ke si Adit. Oh, terus si Aditnya kemana? Tuh dikirim suara. Ini supaya siaran nih. Didit, kok itu paket kayak disiap tadi untuk ya aing nitip ke si Agis. Orang si Agis nitipin ke aing. Oh, sayang gue. Ini di kebodohan kayak tadi deh. Gimana? Lalu si Adit tuh sih ya? Tadi menyenak ke kebun. Ayo siarannya yuk. Ayo. Lagi siapa lah si Adit tuh? Tuh karakan mah lewat tadi. Ayo siaran yuk. Ayo. Di kebun abain, balala kan dibersihan, bejakan mah kabain. Kena dibersihan, kena dibabat. Hari bersih mah bagus untuk kesehatan. Oi, Dit, kenapa pakai taing? Yo, pakai dia. Ini pakai naon sih? Ya dia emang dia mesen naon. Gaing tuh mesen naon, nyonya kiriman paket ya no. Coba tape, buka. Seman, mesen naon yuk. Oke. Aina bae teh rame budak ngao. Oh ya. Kain buka. Kira-kira naon? Iya, Ada naon. bom ya. Wah, iya mah HP. Rezeki nomplok ya mah aduh. Dari saudara lu kali Fer. Anjir, penyawa buah. Dura buka ter. Oh iya, kain buka. Di mang HP na bagus ya sama. Anda belum beruntung, coba lagi. Jom kena prank. Wah, syukur kita labu. Sial deh paketan, nyasarnya asar. Mending isian kosong. Baliklah.
bantuan dulu lah. Ini pakai naon sih? Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. Anda belum beruntung.